Fue socializado con la comunidad del barrio La Esperanza de la Comuna 5 de Barranca Bermeja, el proyecto que busca la construcción de la sede de las Unidades Tecnológicas de Santander. Este espacio contará con 7 niveles, 44 aulas de clase, 2 auditorios, 12 salas de sistemas, 10 laboratorios, salas de estudio y tutorías y parqueadero. Hoy hemos culminado la socialización, una vez ya nos han entregado la licencia de construcción y ahora viene la siguiente etapa, que es la mesa técnica y la asignación de los recursos que nuestro gobierno se ha comprometido a entregar para que se haga la nueva sede aquí en el nororiente de Barranca Bermeja, la comuna número 5, la primera universidad, las Universidades Tecnológicas de Santander en nuestra ciudad. Más de 2.000 jóvenes de la zona nororiental de la ciudad se verán beneficiados con este espacio educativo. El coordinador de este centro de formación hizo presencia en la socialización del proyecto a la comunidad. Podemos manifestar que estamos avanzando a pasos agigantados. Hoy estuvo aquí nuestro alcalde Alfonso El Haz comprometiéndose con la comunidad, socializando el proyecto con nuestros compañeros de las unidades tecnológicas de la Gobernación de Santander y funcionarios de Ecopetrol, diciéndole a la comunidad, sí estamos presentes, sí vamos a hacer realidad este proyecto y queremos con educación brindar herramientas a toda esta juventud y toda esta gente que vive en esta comunidad del barrio Esperanza, Ramaral y San Pedro. La comunidad agradeció a quienes hacen posible que los jóvenes tengan su propia sede de las Unidades Tecnológicas de Santander. Muy agradecida a este gobierno, a Camilo Torre y a los concejales porque han venido trabajando de mano con el señor alcalde. Y es que el señor alcalde siempre ha sido una persona muy, muy pilosa en conseguir los recursos y esto es lo que estábamos esperando. Gracias a Dios este año se nos dio esta oportunidad. Esta obra está estimada en un valor de 15.000 millones de pesos con recursos de la Alcaldía Distrital y la Gobernación de Santander.